Bím me ceol sa tíosta in áireann agus Conamara chuid is mód an am agus amantí go banna sé cinnt nó bím muid bailí go áit cinnt eisteach bím muid choláit leis na riire agus leúna sé bhím an go níos fuide leis agus is cinál ceol gcuéileach muid ar a bhíns muid casa ceol Conamara chur an nos jampa go fláirta bachló dónal na hór an tá comta támatóga céar na farta na lehéite mar sin. Sean ceol níos an riire, níl mór an daoine óga lé leis casa an ceol sin nó cumar an ceol sin agus is pecha na riire mar tá scéalta baint leis na hór an sin, scéalta, gnáiscéalta faoi gná daoine na riire. Tá rud cinn speisialta faoi sin mar gomach tú géisteach le ceol an radio níos bíonn sé log cinál bonithe beats agus rudí agus smálam san na scéalta tá baint leis na hór an, so sin na riire. Slátá aniuann is socha go bhfuil anna chuid brú ar bhanná óga, go thuire ó thaobh omhá curta, agus ceapan go bhfuil muid go léir sais ite ag na man ag fécinnt ar na fógraí dúilteacha atá le fáil orthú faoi omhachar, agus ceapan go mbíonn bhí na rudí sin ag teacht ó dhaoine eile sa saoil, ach ní féidir a héanana go bhfuil siad ag teacht ó na smaointí féin atá go in freisin. Bím ar scóil agus bím ag éisteach le na córa agus na daoine among córa timpealam, agus tá sé anna bhrónach an áir ag éisteach le daoine óga ag leirt fuí féin imeach díolteach. Bhín daoine ag rá rudí agsúla ó tá cum a grána orm tá ar mac in na caiilint, agus bím a híonn sin ag smaoinmh céim fá go bhfuil siad ag smaoinmh na rudí seo, agus céim fá go híon mná óga go bhfuil arthú féin ahar. Ceapan gur bé do chuirp an rud, ní hééis sin an rud is samúla fut, so mar hampla is duine crothach ceolhar mé, agus tám cinnte de an rudig gur chur mé ceiste na chuid códa, ní bhaid siad ag dtír seach airmachar, bhaid siad ag dtír seach ar na rudí atá simú fún féin ar nas má fearsantacht, so ceapan tá siad an hábhairte lei sin na cumáda déin cin freisin. The beams I over the club I guess so as pasti yoga and sin so I gonna bunam saltas ag sugar highland pasti I guess it's passion norm me here like bunam saltas silly if out of be arm and make fast and east from way just amajach it's just the Johnny Roddick go dini gark arm so hang as I mean shin yeah I go dash make me shin rubbed me shin on one veo score camera no be like kill score gatana shin this nails on can file on shin this is an dial me There's a jam like needing Russian gymnast almost as in your dahi more as jazz in the baby has an hospital but so my carriage fad a leg shafty veins legging bogam we in vein shy goal I can hum all skull the bontastic is new fantasy I guess less an arm to me the or chronoi me my carriage fad ach again I'm kina to minister aina or cardinia or that's the way I'm like near something rally me hien go Jean the whole skull Well, like, Cursi Aigid agus gachar, like, der a hing hom na scoil beo sé Cursa Starter Sports agus in the Shansong meo PTC and A and Cursa Shin mar sin of them sin, like, Jagus. Befradan post mar láthir. Is bradan bheith caint le gach sortíní agus befradan bheith dul thar don céidir ach maithagam arás befradan bheith mar láthir le tíide cethir. Bei mthorm bheoh sé anheachar chun bheith mar láthir mar tá sé anheachar chun bheith deas le gach sláid daoine. Ní heithnín daoine lom mar deir macarda go bhfuil an rópacant an tamar fad faoi gach sais rud. Ní raibh mé idir blód as bheith macánta go fóil ach beidir sa tucaí. Deir an miseagus macarda go búla míad le chéile uairháin gach bliain nuair bhí míad níos sinne. Nuair bhain mé trocha ceapam beidir gimbeoch bucail agam má mana bhfuil sé uásach. Bheoh mé ag dul ar trasna go dtí áithna de friúla le má obair agus tá sé ar intína gom gach tír sa domhan FFO. I mar tharm tá aibis mó atá ag daoine óga ag bheith deas le chéile, mar tá a long tréad agus a long rudí mar sin chuirla insan domhan inis agus níl siad ag éirigh fócus ar an rud sin agus tá siad ag éirigh dul ag na rudí beag tá a long like fustras ar gachtainna agus sin céim fá thugann siad amach ar daoine eile. Ní ceapan go bhfuil réiteach ar an scéil ach I mar tharm like beidir má bhí daoine níos cinálta le chéile ba siad níos cordúil agus an sin ba níos mú corda
i gach duine agus ní bail an trid. An cótha a thugann go dtí daoine óga eile just chun bheith sásta agus ná trid le chéile. Mar níl an saoil fada agus níl aon phointe ag trid le daoine eile agus ag déanamh asaoil níos deacair freisin.